السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استغفر الله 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 استغفر الله, أستغفر الله العظيم ونتوب إليه توبة عبد معترف بذنوبه راج عفو ربه وكرامته وطوله. الحمد لله الحمد لله الكبير المتعالي الاكبر الذي أبدى وفطر وخلق وصور وقضى وقدر نشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو الله اكبر ونشهد ان سيدنا وعظيمنا وقره اعيننا محمدا عبده ورسوله صاحب الجبين الازهر والوجه الانور اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل اطوار وعلى اله وصحبه يا نور اما بعد فيا عباد الله اني موصيكم واياي بتقوى الله تقوى اله العالمين فانها عز وحرز في الدنا والمرجع فيها غنى الدارين فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبة فنون الندامة الحمد لله سننتيسا فجرا فج شكر Selalu kita haturkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Dalam setiap keadaan Dalam setiap waktu Atas limpahan ni'mah, hidayah dan taufiknya Atas naungan inayahnya Atas pertolongannya Atas undangannya kepada kita Dan taufiknya kepada kita Hingga kita, hingga kita bisa menghadiri Salah satu syiar min sya'airillah Dhalika wa man yu'azim syair Allah Fa innaha min taqwal qulub Diharuskan atas tiap-tiap khatib Yang berdiri di magam yang seperti ini Untuk melanjutkan Lisan baginda dari Muhammad sallallahu alaihi wa Menyampaikan wasiat Allah Yang Allah ta'ala wasiatkan kepada kaum Bani Adam Wa laqad wassayna allatheena ootul kitaaba mim qablikum wa iyyaakum an itulah wasiat Allah kepada para pendahulu kita daripada ahlul kitab dan itulah wasiat Allah kepada kita ialah wasiat senantiasa kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Al Imam Ali karramallahu wajhah mengutarakan hakikat daripada takwa itu لم أنت خوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل التقوى أدلة خوف من الله سبحانه وَتَعَالَى الله عليه وسلم dan qaraah merasa cukup dengan karunianya dengan nikmatnya bersyukur atas apa yang Allah taala berikan kepadanya ganaa ah, merasa berkecukupan walau bil galil, walaupun dengan sedikit dan al isti'dad mempersiapkan diri untuk hari kedua nanti mempersiapkan diri untuk hari esok hari kepulangan kita kepadanya Allah subhanahu wa taala pada suatu hari beliau berjalan dengan sahabatnya Kemudian melewati perkuburan Beliau berhenti sejenak di depan kuburan itu Seraya berkata dengan mengangkat suara Ya ma'asyara ahli al-kubur Inna ma'ana khabaran lakum Wahai para penghuni kubur Kami datang ke sini Membawa kabar untuk kalian Inna amwalakum gad gusimat wa buyutakum gatsukkinat wa azwajukum gatzuwwijat sesungguhnya harta kalian sudah diambil alih oleh orang, orang lain dan rumah kalian sudah menjadi tempat tinggal bagi orang lain dan istri-istri kalian sudah nikah dengan orang lain itulah kabar dari kami untuk kalian para ahli kubur wa madza khabarukum lana dan apakah kalian punya pesan untuk kami? Beliau menanyakan itu Beliau diam sejenak Seakan-akan beliau mendengar Kemudian beliau berkata Wahai para sahabatku ketahuilah kalau seandainya Mereka diizinkan untuk berbicara Pasti mereka akan berbicara Kabar dari kami penghuni kubur Untuk kalian yang masih hidup di atas bumi Senantiasalah kalian mengambil bekal sebanyak-banyaknya untuk keadaan ini dan sebaik-baik bekal adalah taqwa kepada Allah وَتَزَوَّدُ tazawwadu fa inna تَقْوَى وَهَكَذَا taqwa wa hakala ya ikhwan alayka bi taqwallahi fis sirri wal alan wa qalbaka nadhifhu min ar-rijsi wad daran di antara makna taqwa kita jadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai maksud tujuan kita Bagaimana engkau berjalan menuju kepada Allah? Engkau berjalan dengan ilmu. Engkau jadikan akalmu sebagai panutanmu, sebagai dalil, petunjukmu. Dan engkau jadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai imammu dalam perjalanan itu. Dan engkau jadikan Allah sebagai target utamamu dalam perjalanan itu. Fal ilmu sayrun Wal unqulu adillatun Wal rabbu qasdun, Wal rasulu imamu Itulah perjalanan kepada Allah Dengan ilmu Dan dengan akal yang sehat Engkau jadikan sebagai petunjuk Dan engkau mentauladani Dalam perjalananmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan engkau berjalan dengan baginda untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam setiap peristiwa kita melihat apa yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakukan. Ialah baginda makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling sempurna dan tidak ada makhluk yang lebih sempurna dari baginda dan tidak ada makhluk yang lebih alim dari baginda dan tidak ada makhluk yang lebih cerdas dari baginda dan tidak ada makhluk yang lebih indah dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamulat mahasinuh falau ahdas lil badri 'inda tamamihi lam yukhsafi dikatakan keindahan Rasulullah itu kalau seandainya Rasulullah pinjamkan sejenak cahaya mukanya kepada rembulan maka niscaya rembulan tidak akan pernah mengalami gerhana tak akan pernah ia kalah dengan cahaya matahari karena ia meminjam cahaya wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah keindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawal Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan an Uqbah bin Amir Al-Ansari bahwasanya pernah terjadi gerhana bulan dan terjadi gerhana matahari di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas ketika itu wafat salah seorang daripada putera baginda Ruya Anahu Ibrahim Ketika wafat Sayyidina Ibrahim Maka terjadilah Kusuf Maka Nabi Muhammad SAW Hara'a ila salah Bersegera untuk salat Itulah Rasulullah SAW Dalam Syama'il dikatakan Iza hammahu amrun Bila mana Rasulullah SAW terpikir kepadanya sesuatu yang membuat ia gelisah maka bersegera ia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk salat dan beliau bersabda dan beliau bersabda dalam hadis yang mulia wujilat qurratu aini fi salah dan telah dijadikan penyejuk hatiku di mana di salat wahai kaum ikhwan karena salat adalah penghubung silah antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Hakikat salatmu ketika engkau berdiri di hadapan Allah. Engkau lempar semua alam semesta ke belakangmu. Dan engkau yakini tidak ada yang bisa menghalangimu dengan Tuhanmu ini melainkan hawa nafsumu, melainkan cintamu ke dunia, melainkan syaitan. Engkau lempar itu semua ke belakang ketika engkau takbir seraya engkau berkata Allahu akbar Allah Maha besar. Keluar segala kebesaran selainnya dari hati. Keluar segala keagungan kepada selainnya dari hati. Dan engkau mengangkat tangan yang itu adalah isyarat bahwasanya semua aku lempar ke belakang. Semua dunia dan seisinya. Semua pikiran terhadap dunia, semua kegelisahan terhadap itu semua aku lempar ke belakang yang ada hanyalah aku dan Allah Subhanahu wa taala itu adalah hakikat salat ya ikhwan Allahu akbar Allah maha besar dan tiada yang besar melainkan ia Allah Subhanahu wa taala dalam hadis itu baginda sallallahu alaihi wasallam ketika melaksanakan salatul kusuf atau salatul khusuf Nabi SAW mengundang para sahabatnya mulailah baginda salat di tengah-tengah solat Rasulullah SAW maju ke depan Sehingga hampir Berkenaan dengan dinding daripada mihrab itu Kemudian baginda mundur kembali ke posisinya yang pertama Tak lama kemudian baginda mundur Sehingga hampir sama dengan sof yang pertama Kemudian baginda maju kembali Selepas salat baginda menceritakan bahwasanya Sesungguhnya Allah Ta'ala memperlihatkan kepadaku Tatkala aku salat tadi. Keindahan syurga. Di depan dinding mihrab ini. Maka aku ingin masuk ke dalamnya. Dan aku mendekatinya. Kemudian aku kembali. Kemudian Allah Ta'ala menampakkan kepadaku. Dahsyatnya api neraka. Sehingga aku takut. Aku mundur. Menjauh dari neraka itu. Sehingga Allah Ta'ala menutupnya kembali. Maka aku kembali kepada posisi pertama. Setelah salat itu ya kawan. Nabi Muhammad SAW khutbah dan dalam khutbahnya baginda menyampaikan inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah sesungguhnya matahari dan bulan adalah tanda kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala la tankasifu limauti ahadin wala li hayatih matahari dan bulan itu terjadi gerhana bukan karena kematian seseorang ataupun kehidupan seseorang karena ketika itu banyak daripada kaum munafiqin dan kaum musyrikin menuduh karena wafatnya Ibrahim terjadilah gerhana maka baginda membantah ini adalah ketentuan Allah dan tanda kebesaran Allah bukan karena kematian seseorang atau hidupnya seseorang fa idza raaitumuhum bila mana kalian melihat matahari atau bulan gerhana fahra'u ila shalah maka bersegeralah kalian untuk salat wa kadza ikhwani kita melihat bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita cara memandang sesuatu matahari dan bulan adalah tanda kebesaran Allah Engkau bisa menjadikan matahari dan bulan itu jalanmu menuju Allah Bahkan engkau bisa menjadikan tiap peristiwa yang terjadi di hadapanmu sebagai sarana kendaraanmu menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadikanlah alam semesta jembatan, engkau berjalan di atasnya untuk sampai kepada Allah, dan jangan engkau jadikan itu dinding yang menghalangimu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Letakkan di bawah. letakkan di bawah dan letakkan semua di bawah kakimu dan berjalanlah di atasnya jadikan itu sarana untuk sampai kepadanya dan jangan engkau jadikan ia penghalang di hadapanmu menghalangkanmu darinya wahaka <tuk> mata hadal kaun hatta <tuk> yahjubuna 'anil mukawil dikatakan sejak kapan adanya alam semesta ini masa ia alam semesta yang terjadinya baru dan akan fana masa ia ia bisa menghalangi kita dari Allah yang maha kekal, yang maha abadi, yang sangat nampak keberadaannya mata hadal kaun hatta yahjubana anil mukawin wa kata ikhwan lihat bagaimana Nabi Allah Ibrahim alaihissalam mengajak kaumnya untuk berfikir menggunakan akal yang sehat dan memang ikhwani akal yang sehat itu adalah sesuatu yang mencegah hamba yang mempunyai akal itu dari perbuatan yang keji dan senantiasa akal itu akan memotivasinya untuk berbuat sesuatu yang terpuji itulah akal bukanlah akal tempat orang berpikir atau sumber kecerdasan nanti di hari kiamat mereka orang kafir banyak di kalangan mereka para ilmuwan banyak di kalangan mereka orang yang jenius mereka akan berkata lau kunna nasma'u au na ma kunna fi sa'ir Coba dahulu kalau kami mendengar dan kami berakal, kami tidak akan ada di posisi ini di neraka. Buktinya apa? Memang dahulu mereka tidak mempunyai pendengaran dan memang dahulu mereka tidak mempunyai akal. Akal yang sehat adalah akal yang digunakan untuk sampai kepada Allah. Bukanlah akal yang menghalangimu dari Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam mengajak kaumnya untuk berfikir menggunakan akal sehat mereka. Falamma lailu Beliau mengajak kaumnya dan berkata, "Lihat pada malam hari ini kalian tidak melihat bintang? Ya, kami melihatnya, alangkah indah itu. Mungkin inilah Tuhan karena keindahan dan banyaknya bintang-bintang itu." Qala hadha ini Tuhan bisa jadi. Dan kaumnya mempercayainya. Bisa jadi ini Tuhan. Apa yang terjadi? Falamma afala akan tetapi tak lama kemudian bintang-bintang itu hilang dan terbenam. Hilang cahaya bintang-bintang itu. Ia berkata, qala la uhibbul afilin, aku tidak suka perihal yang hilang. Aku tak suka perihal yang terhalang. Berarti ini bukan Tuhan. Tak lama kemudian beliau mengajak kaumnya untuk menoleh. Lihat Ada cahaya yang ada cahaya yang lebih besar dari bintang-bintang itu. al-qamara qala Lihat, ada cahaya bulan yang terang. Mungkin ini adalah Tuhan. Dan mereka kaumnya mempercayainya. Ini Tuhan, lebih terang dari yang tadi. Apa yang terjadi? afala. Kemudian itu bulan hilang. Terbenam bulan itu. Qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal dallin. Kalau bukan karena hidayat dari Tuhanku, niscaya aku akan menjadi orang yang sesat. Bukan ini Tuhan karena dia hilang. Tak lama kemudian muncullah cahaya yang besar, makin lama makin besar sehingga terbit matahari. Falamma ra'a asy-syamsa bazira taqala hadza rabbi hadza akbar. Inilah Tuhan. Ini lebih besar dan ini lebih terang cahayanya. Inilah Tuhan dan kaumnya pun mempercayainya. Sehingga apa yang terjadi? Mereka menunggu apa yang terjadi dengan matahari itu sehingga datang waktunya si matahari terbenam. Falamma afalat. Tatkala matahari terbenam, ia berkata, qala, wahai kaumku, Ini bari'um mimma tusyrikun. Aku melepaskan diriku dari apa yang kalian anggap Tuhan. Entah itu berhala, entah itu matahari, entah itu bulan semua bukan Tuhanku karena itu hilang karena itu terhalang ini wajah wajhiya lilladhi samawati wal ard. aku senantiasa menghadapkan wajahku menghadapkan kiblatku kepada Allah yang menciptakan segalanya menciptakan langit menciptakan bumi menciptakan matahari dan ia yang menciptakan bulan dan ia yang menjadikan bulan atau matahari itu terhalang Peristiwa gerhana ikhwani adalah ibrah yang kita bisa ambil dari situ pelajaran yang sangatlah besar bahwasanya di dunia ini tidak ada yang kekal. Apa yang kau harapkan dari dunia yang sangatlah fana, yang sangatlah pendek umurnya? Wa dawamul muhal. Kekalnya suatu keadaan di dunia itu suatu yang mustahil. Kau melihat matahari terhalang dengan bayangan bumi terjadi gerhana kau melihat bulan hilang dia engkau senang tak lama kesenanganmu akan hilang dan engkau sedih jangan takut kesedihanmu pula akan hilang dan tidak ada yang namanya kekal di dunia ya ikhwan ketika orang memahami peristiwa itu maka dia akan sadar bahwasanya dia tidak akan berminat sama sekali ke perihal yang akan hilang ke perihal yang sifatnya sementara ia hanya berminat ke kerajaan yang abadi wa mulki la yazul wa mulkin daim adalah kerajaan akhirat dan ia mengetahui sang raja yang sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala yang tidak akan hilang kerajaannya atau berkurang maka ia berminat untuk menuju Allah Subhanahu wa taala dan ia jadikan setiap peristiwa yang ia lihat baik pun itu gerhana terbit matahari terbenamnya matahari atau apa yang terjadi di hadapannya sebagai sarana untuk berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahul wahidu di setiap perkara Engkau akan mendengar Kalau seandainya Allah Ta'ala bukakan telinga daripada lubuk hatimu Engkau akan mendengar tiap-tiap benda menyuruhkan bahwasanya Sang Maha Esa adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Wa ikhwan ya Semoga Allah Ta'ala bukakan mata hati kita Allah Ta'ala bukakan telinga kita Sehingga kita bisa mendengar seruan alam semesta Sehingga kita bisa mendengar apa yang Allah Ta'ala sembunyikan dalam tiap-tiap peristiwa Yang semuanya itu adalah menghantarkanmu kepadanya Menghantarkanmu kepada cintanya yang tulus Menghantarkanmu kepada al-unus, kepada indahnya Saat-saat waktu engkau bersamanya Amin ya Rabbal Alamin Wallahu yaqul Wa gawlul hagu al mubin Ba'da ba a'udhu billahi minasyaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله, أستغفر الله. أستغفر الله العظيم ونتوب إليه الحمد لله الحمد لله دائم الإفضال عظيم النوال نشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو ذو الكبرياء والجلال والعظمة والجمال ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله مولى بلال البدر المتلال اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود سرا وجهرا في الدنيا واخرى وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد فيا عباد الله فاني موصيكم ونفسي بتقوى الله تقوى الله التي لا يقبل غيرها ولا يثيب الا عليها تقوى اله العالمين فانها عز وحرز في الدنا والمرجع عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها بالمؤمنين من عباده تكريما فقال مخبرا وآمرا لهم تعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تعالى عن السادات القدر المعتلي والفخر الجلي ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن عميهما سيد الشهداء الحمزة وأبي الفضل العباس وعن بنت الرسول فاطمة الزهراء البتول وعن زوجاتك سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وسائر زوجات النبي المطهرة من الأدناس وعن سبطيهما سادات شبان أهل الجنة في الجنة الحسن والحسين وسائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم ولا تهلكنا وَأَهْلِكْ مَنْ فِي هَلَاكِهِ صَلَاحُ الْإِسْلَامُ وَالْمُسْلِمِينَ اللهم مزق حجاب بيننا وبينك اللهم أزح ما بيننا من بيننا وأزح الحجاب ما بيننا وبين نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نشاهده على الدوام وحتى نتابعه على أكمل الأوصاف وأحمل الصف وأكمل الصفات وجعلنا متفانين فيه تفنى صفاتنا في صفاته وافعالنا في فعله وحتى ذواتنا في ذاته مع العافيه تاما برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا دعوناك كما امرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. الهنا كثرت ذنوبنا ولكن مغفرتك اكثر واوسع. ان لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي ولكن عافيتك اوسع لنا نعوذ بنورك الذي بنورك التي اشرقت له الظلمات. أن يحل بنا غضبك أو يحل علينا سخطك لك العتبة حتى ترضى ولا قوة إلا بك يا رضي الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا والعافية والقبول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام <applause> عليكم